Аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳтәылаҿы ирацәахеит аԥшасра ӷәӷәақәа. Ас еиԥш ацәырҵра хымԥада иаанарԥшуеит аԥсабараҿ ишыҟало аиҭакрақәа рацәаны. Акырынтә аԥшасра аҵлақәа канажьхьеит, аӡхыҵрақәа маҷымкәа ажәлар аргәаҟхьеит. Убасгьы ааигәа ажәҩан аԥштәы аԥсахит. Уи злаҟалаз иахьынтәи азы дазааҭгылеит аекологиа аинститут агидрометеорологиатә хылаԥшра аҟәша аиҳабы Асида Ахсалԥҳа. Ааигәа март мзазы иуеиз аҳауатә қәыԥсақәа, иҳәараӡак ақәа иуеиз, цветной дождь ҳәа изышьҭоу, ҳара имҩаԥаҳгеит ахимиатә аилазаашьа, уи Африка тәыла ҿацә аҟынтәи иааз ҳауоуп. Анышәаԥшь акәын иалаз, иара убасгьы апесоксагьы алан. Аха арадиациатә фон имаҷын, убри азы ауаҩы игәабзиара иаԥырхагахоит ҳәа ҳазҳәом. Аҵыхәтәантәи 10 шықәса рыҩныҵҟа иубарҭоуп Аԥсны аҳауа аԥхарра ашьҭыҵра ишалагаз. Зегь раасҭа аҳауа аԥхарра анылаҟәыз ҳтәылаҿы 90-тәи ашықәсқәа рзоуп. Ашықәсбжьаратәи аҳауа аԥхарра 12 градус ыҟазҭгьы усҟан, уажәы 15 градус рҟынӡа ихалахьеит. Аԥсны аԥсабара аҭагылазаашьа зеиԥшроу атәы даҳзалацәажәеит аекологиеи аԥсабарахьчареи рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Савели Читанаа. Аԥсны аекологиа ҭагылазаашьа иаахҵәаны иуҳәозар, ицәгьаӡам. Ицәгьаӡам ҳәа зысҳәо, абарҭ зегьы аилкаара аиуеит инеиҿаурԥшлак. Аԥсны иҟоу аҭагылазаашьеи атәым ҳәынҭқаррақәа рҿы, атәым континентқәа рахьгьы ицахьоу рзыҳәан неиҿаурԥшлак, убысҟан иубоит Аԥсны хықәкыла аҭагылазаашьа, аекологиа аҭагылазаашьа зеиԥшроу. Убри аҟынтә сара сныҟәақәахьеит Европа, сныҟәақәахьеит Азиа, избақәахьеит аекологиа аҭагылазаашьа убарҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы. Убри аҟынтәи алкаа ҟасҵар сылшоит, Аԥсны аекологиа аҭагылазаашьа цәгьаӡам, ибзиоуп. Иазгәаҭатәуп 20 шықәса раԥхьа Аԥсны 1500 миллиметр алышәшәақәа шлеиуаз, уи нормас ишыԥхьаӡаз. Аха аҵыхәтәантәи хәышықәса ирылагӡаны алышәшәақәа рлеира рацәахеит. Иаҳхысыз ашықәс азы 3000 миллиметр рҟынӡа ихалеит, уи рекордны иԥхьаӡахеит. Аиқәырхара аԥсабара азҵаара шьҭаҳхуазар, уи зегь раԥхьаӡа иргыланы ауаҩы ихшыҩҵак ауп еиҳараӡак базас иҟоу. Иара идырроуп иахьа уаҵәтәи ԥеиԥш иара инапы ишаку. Иҳахьчароуп ҳаԥсабара, иҳахьчароуп ҳаԥсынра, нас ҳаҭҵаарақәа имҩаԥаҳго ҳара Аԥсны аҩныҵҟа акәӡам, иахьцәыраҳго, ицәыраҳгоит иара убасгьы Урыстәыла, Урыстәыла анҭыҵгьы ицәыраҳгоит. Еиҽҳарԥшуазар ҳара ҳазгәаҭарақәеи ҳҩызцәа имҩаԥырго аҵарауаа азгәаҭарақәеи, акырӡа иахьеиқәшәо ыҟоуп. Уи иаанагоит аԥсабара аԥсахрақәа шымҩаԥысуа. Иара аԥсабара зцәажәом, аха иаҳнардырыр алшоит ҳаԥхьаҟа ҳара иҳалшо шмаҷым. Аԥсны азы зегь реиҳа иҳаракыз аҳауа аԥхарра ыҟан 2010 шықәсазы. Усҟан ашықәсбжьаратәи аҳауа ҟәандара 18 градус рҟынӡа ишьҭыҵит. Уи ала иуҳәартә иҟоуп аԥсабараҿы аиҭакрақәа шыҟоу. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Саида Гәахаа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.